ʻi he Laumālie ʻo e ʻOtua ʻi he poto, pea ʻi he loto matala, mo e faʻa ʻilo, pea ʻi he ngaahi ngāue fakatufunga kotoa pē. Haleluia. Ko ʻene mahino ko eni kiate kitautolu ko eni. Ko Mōsese ia naʻe ui ʻe he ʻEiki. ʻĒmeni? Ui ʻe Sihova Mōsese ko ē ke ʻomai ʻa e kakai mei ʻIsipite. Pea kuo ʻosi fekau ʻe Mōsese ia, teuteu e ngaahi meʻa kotoa pē. Ko koe ia, ngaahi meʻa fekauʻaki mo e kau taulaʻeiki, mo e hā fua, mo e hā fua fekau mo e kakai. Pea ko eni, ʻe aʻu mai ki ha taimi, ʻe langa ai ʻa e tāpanekale ko e fale fehikitaki. Pea ʻoku nau ui pē ko e fale fakatahaʻanga ʻo e kakai, ē? Pea ʻoku ʻi ai leva e foʻi taimi mahuʻinga ʻoku fiemaʻu, he ʻikai ke tuʻu pē ʻa e fuʻu ʻesi fale, ka kuo pau ke ʻi ai hono ngaahi meʻa ʻoku teuteuʻi loto, ē? Kuo pau ke ʻi ai e fanga kiʻi tēpile, ʻi ai mo e fanga kiʻi sea. ʻA ia ko e ngaahi ʻū meʻa ko eni, ko e ngaahi ʻū meʻa pē eni ʻoku finangalo ʻa Sihova ke fakateuteui ʻaki ʻa e tāpanekale ko e fale ʻo Sihova. Ka naʻe makehe, kapau te mou fakatokangaʻi ʻa e ui ʻa e tokotaha ko eni ʻo Pesalili. Talamai, naʻe ui, pea naʻe fakafonu ʻaki ʻa hono Laumālie Māʻoniʻoni. Ko hono ʻuhinga ʻoku tau pehē pē, ko hono fakamavaheʻi ia. Ē, ko hono fakamavaheʻi, ē, ko hono separate mei he toenga hono fāmili mo e kakai, ko hono ʻuhinga he ʻoku ʻi ai e special task kiate ia, pea ʻoku ʻi ai ʻa e ngāue makehe maʻana, ko hono ʻuhinga ke fakakakato, ʻa ia ko hono fakafonu. Ngāue fakasanisani, tufungaʻi e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku fiemaʻu ke faʻo ʻi he fale ko eni ko e fehikitaki, pe ko e tāpanekale. Taha e meʻa ʻoku ou fakatokangaʻi heni. ʻOku talamai heni ko e tamaioʻeiki ko eni mei he faʻahinga ʻo Siuta. Ko ʻene haʻu pē kiate kitautolu ʻetau fakakaukau ki he haʻu ko ē hako Siuta. Ko e ʻalu pē ki he hako ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni? Talamai kuo u foaki kiate ia e poto, pea mo e loto ʻoku matala, mo e faʻa ʻilo, pea ʻi he ngaahi ngāue fakatufunga kotoa pē. Veesi 4 talamai, ke fifili ki he ngaahi ngāue fakapotopoto ke ngāue ʻi he koula, mo e siliva, pea mo e palasi. Ko e ngaahi meʻa ia ko ē ʻoku lava ke teuteuʻi ʻaki koe ke hā fakaʻofoʻofa koe. Koula, siliva, pea mo e palasi. ʻE u fakakaukau leva ki ai. Okay. Fakafetaʻi. ʻO kapau ko e hako eni ʻo Sīsū Kalaisi. ʻIo, he ko e master builder, ko e tufunga lahi taha ia, ko e foha ia ʻo e tufunga ko eni mei Nāsaleti ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni? Tangata ko eni ko Siosefa. Pea ko, okay, pea ko e anga fēfē e tufunga ko ē ʻa e tokotaha ko eni. Mai, ko e tokotaha ko ē, ko ʻene tufunga ʻana. Naʻe ʻikai ke ngaohi ʻa e ngaahi meʻa ko eni ka naʻa ne ngaohi ʻe ia ʻa e temipale ko ia ko ē, ʻa ia ko e sino ia ʻo e tangata, ngaohi honau loto. Ē? Ko e anga ʻeku fakakaukau, he kapau te tau leleʻi fast forward ʻo ō mai pē ki he Fuakava Foʻou. Ke fakakaukau. Wow! ʻE lava ke tau sio, he ʻoku fakatātā ʻi he taimi ʻa kitautolu, tangata, ʻi he taimi ko ē ʻoku siviʻi kitautolu, ʻoku sivi hangē ko hono sivi ʻo e koula. ʻĒmeni? ʻĒmeni. Ke toʻo ko ia e koula haohaoa moʻoni mei he moʻui. ʻA ia ko e fakatātā pē, pea pehē. Wow! Naʻe makehe ʻa hono ui ʻa e tokotaha ko eni. Kehe ia, ʻikai ke ne maʻu ʻe ia e faʻahinga malava meʻa ko ē ʻa Mōsese, naʻe ʻuhinga hono ui ʻa Mōsese, tafaʻaki fakalaumālie. Ka ko e ngāue ʻaki ko eni ko ē hono nima, ko e faʻahinga potoʻi naʻe ʻoange he ʻOtua ki ai, ko e Laumālie Māʻoniʻoni ia naʻe ngāue ʻiate ia. Ko hono ʻuhinga, ke fakakakato, ke ʻoua naʻa faifai ange ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻe taʻe malava ke fakakakato ʻi he fale ko eni, hono teuteuʻi. ʻĒmeni? ʻOku tau sio pē ki ai, kapau ʻe faʻu ha fale, kapau ʻikai ke ʻi ai ha fenitara mo ha meʻa ai. Hangē ʻoku ʻi ai meʻa ʻoku puli, ʻoku ʻikai ke kakato. Kuo pau ke ʻi ai e kiʻi sea, mo e kiʻi tēpile, ē? Pau ke ʻi ai e fanga kiʻi matalaʻiʻakau, ʻoku ʻi ai e meʻa ke teuteu ʻaki e fale ko eni ke kakato. Pea ko hono ʻuhinga ia ko ē naʻe makehe ai hono ui ko eni. Naʻe ʻikai ke toe ʻiloʻi ʻe he ʻOtua ia ha tangata ʻi he taimi ko eni, ka ko e tangata ko eni ko Pesalili. Pesalili. Ua mau tokoua mautolu mei Kolomotuʻa. ʻA ia ko e ʻosi ʻilo pē folau ia ko e tokoua ko ia mau. ʻA ia ko e tokoua ko eni, ngaahi konga fakaʻosi ko eni moʻui, mo fatu ko ē mo Soana ki Tonga. ʻOsi e taʻu ʻe 12 ʻa e mau fepulingaki mo eni. Fetaulaki pē lele pē ka tuʻu, ʻoku lue atu mo e ngaahi konga ʻo Ukamea, mo e meʻa ʻo tānaki. Ko e tangata tufunga ko ia naʻe tufitufi holo e potu Ukamea ko e hala puleʻanga. Ko e ngaahi potu e meʻa ko e. Ei, ʻai ke ke ʻalu ki fē. ʻAi ke ke lue pē ki hē. Okay. Ko e ʻiloʻi pē au. ʻIo ko e ʻilo ʻo tuʻa vā ko. Sali, ʻoku ou fakakaukau au ia ʻoku fuoloa e ngalo e fōtunga, ko e taʻu 60 taʻu, ʻikai. ʻIkai ke ngalo ko ia tuʻa vā. Mahalo ko e meʻa tatau pē, falata ʻo ne mo folau. Ka kuo ʻosi hiki atu e tokoua. Ei, ko e fakaʻosiʻosi eni mo naʻa ne tānaki e ngaahi meʻa. Hangē ko ē ʻoku mahuʻinga ko ē ki ai ko ē e ngaahi meʻa ʻoku ne ʻilo ʻi he hala, mo e ke ʻalu ko ia ko ē mo ia ʻo ʻave ki honau. Ko e ʻilo ʻoku hane meʻa ne ʻalu ngāue ki hono ʻapi. Ko e talamai heni ko e makehe ia ko eni ko ē ʻo e tamaioʻeiki ko eni. He naʻe makehe hono filiʻi. Naʻe ʻikai ke pehē ia he tau ʻilo. Meimei naʻe ui e kakai ko eni ko ē ʻi he Fuakava Motuʻa ko hono ʻuhinga pē ke tauhi ʻa ʻIsileli fakalaumālie mo ʻave kinautolu ki he fonua ko ia ʻo e talaʻofa. Talamai heni. Ke tau, kapau te mou haʻu, tau ʻalu ki he ʻuluaki Kolinitō, vahe hono 11, tau hoko atu ai. Pea maʻu leva ʻetau fakakaukau ko ia ko ē ki he mahuʻinga ko ē hono langa ʻo e siasi. ʻĒmeni? ʻOku ʻi ai hono mahuʻinga ʻa hono langa ʻo e siasi ʻo e ʻEiki, he ko hono ʻuhinga ko e fatongia ia. ʻIkai ke ngata pē kiate au, ki he kau taki mo kimoutolu hono kotoa. ʻOku ʻi ai pē part you need to play in building the church of God. ʻĒmeni? ʻOku ʻi ai pē homou fatongia kimoutolu. Fakafetaʻi ko kinautolu ʻoku nau tafi hotau falelotu. Fakafetaʻi ko kinautolu ʻoku nau fufulu ngaahi matapā sioʻata pe ko e peito, pe ko fē ha feituʻu. Fakafetaʻi ko kinautolu ʻoku nau feilaulau, ʻoku nau tuku ʻenau moʻui. Ko e konga ia ʻo ʻetau langa e siasi ʻo e ʻEiki. ʻĒmeni? Ko e haʻu e kau ipu kofi ʻoku maʻa e ipu ke ʻai hanau ipu kofi. ʻOku ʻi ai e hina vai ke nau inu ʻi he taimi ʻoku nau fieinua ai. Ko e konga, ʻoku ʻikai ke pehē fai ha niʻihi ʻoku maʻamaʻa nai e ngaahi ngāue, ʻikai, ʻikai. ʻOku ke kau koe ki hono tokoniʻi e langa ʻo e siasi. Pea ko hono mahuʻinga ia ko ē kiate kitautolu e Laumālie Māʻoniʻoni, hangē ko e ui ko eni naʻe fai ki he tamaioʻeiki ko eni ko Pesalili, fakamavaheʻi mei he haʻa ʻo Siuta. Ko e haʻa ia naʻe haʻu ko ē mei ai ʻa Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku tau fakatokangaʻi leva ai ʻa e mahuʻinga ko ia ko ē ʻa ʻetau ngāue mo ʻetau tuʻu fakataha ke langa hono sino. ʻĒmeni? Meʻa tatau pē ia naʻe hoko kia Kalaisi. Fakafonu ʻaki e Laumālie Māʻoniʻoni, haleluia. Ē? Pea ne pehē leva ko ia ʻa Mātiu, pea ke mou ʻalu atu. Ē? Kuo ʻosi maʻu e mālohi ko ia, ʻoatu e mālohi kiate kimoutolu. Fakamoʻui, pea papitaiso kinautolu ʻi he huafa ʻo e Tamai pea mo e ʻAlo pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko koe ia pea mo au. ʻĒmeni? ʻĒmeni. Ko e fakakakato ia ʻa e palani ʻa e ʻOtua. Kimuʻa pē ke tau kata, te u kiʻi ʻalu pē ki he 2 Tīmote vahe hono 2. Sio kapau tau toki foki mai leva ki he ʻuluaki Kolinitō. Tui ko e pē fekau mahuʻinga heni. 2 Tīmote ko e vahe hono 2. Ko e veesi hono 20. Mata mai mei he veesi hono 2. Ka ʻi he fale lahi ʻoku ʻikai ke ngata ʻi he ngaahi ipu koula mo siliva pē, ka ʻoku ʻi ai mo e ipu ʻakau, mo e ʻumea, ko e niʻihi ʻe ʻaonga lahi, mo e niʻihi ke ʻaonga siʻi pē. Fakafetaʻi. Ko Paula. Moʻui e tamaioʻeiki ko eni, fakamoʻui e tau, fakatokangaʻi ʻe Paula e mahuʻinga ko eni ko ē, naʻe ʻikai ko e Siu pē ia ʻo e Siu. Ka ʻoku ʻi ai e taimi, kuo ne hangē ko kitautolu ko e Senitaile, kae fakafetaʻi ko hono ʻuhinga ko e kelesi ʻa Sīsū Kalaisi ʻoku ne fakamoʻui ai kitautolu. Fakatokangaʻi pē ʻe Paula heni. Vakai ki heni, ʻa hoku foha ko Tīmote. Ka ʻi he fale ko ia ʻoku lahi, ʻoku ʻikai ke ngata pē ʻi he ngaahi ipu koula mo siliva. Ka ʻoku ʻi ai mo e ngaahi ipu ʻakau mo e ʻumea. Ko e niʻihi ke ʻaonga lahi, mo e niʻihi Ke ʻaonga siʻisiʻi pē, he ʻoku siʻisiʻi pē ʻa hono fiemaʻu ke ngāueʻaki. ʻE veesi 21. Ko ia kapau ʻe fakamaʻa ia ʻe ha tangata mei he ngaahi meʻa ni, ʻe hoko ai ia ko e ipu ke ʻaonga lahi, kuo fakatapui pea taau mo e ʻEiki ke ngāueʻaki, kuo teuteu ki he ngaahi ngāue lelei kotoa. Haleluia. ʻA ia, ko hono toe fakamatala pē, he anga e fakakaukau heni. ʻOku ʻi ai pē tuʻunga ʻoku tau pehē, ʻō, ko au ia ʻoku ʻikai ke u malava ʻi ha meʻa. Feʻunga pē mo e kau taki meʻa ke nau fai ngāue. Feʻunga pē mo e kau ʻasa mo meʻa ke nau hiko e veve, ko e hā, ko au ia ʻoku mālō pē ʻeku tō mai ki fale lotu. ʻIkai. ʻOku ʻi ai pē ho ʻaonga ʻa koe ʻi he ʻafio mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni? ʻOku ʻi ai pē ho ʻaonga. Mahalo pē ko e taimi eni ke ke ako ai ʻi he ngāue. ʻI he kinautolu ʻoku nau fai e ngaahi ngāue kehekehe ko eni. Ka ʻoku ou tui ʻe ʻi ai e taimi te ke hoko ki ai. Wow. Fakafetaʻi ko hono ʻuhinga. He ko e ʻOtua ia ʻo e malava. ʻĒmeni? ʻOku ʻikai ke tau sio kitautolu. Taimi lahi tau sio tautolu ki heʻetau, our physical abilities or whatever, ē? Pe naʻe lelei koā, pe naʻe hā ʻetau ako mo e meʻa, pea fakafuofua leva, tau hanga leva ki ai ʻo palanisi, feinga ke palanisi mai, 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 ʻo, ka, ne ui pē ia e māʻulalo ʻo aʻu ki he māʻolunga, ē? ʻO ui pē ha taha pē ko hono ʻuhinga, hangē ko Pesa, he ko hai naʻe hanga ʻilo ʻe ui e tamaioʻeiki ko Pesa Lili. ʻOku ou tui naʻe lahi ʻaupito pē kau tufunga poto ia. Naʻe lahi ʻaupito pē mo e kakai. Ka ko hono ʻuhinga naʻe makehe ʻa e ui ia ko ia. He ko hono ʻuhinga, ko e toki fuofua taimi ai ke faʻu mo fokotuʻu ai ha fale lotu, pe ko ha fale fehikitaki. Ka ko hono ʻuhinga ko e ʻomai ʻo e kiate kitautolu ke tau fakakaukau ai ko ē ki he siasi ʻo e ʻEiki, ʻa eni ʻoku tau fetāngutuʻi mo tau meʻa ai ʻi he houa ko eni. ʻOku ʻi ai ʻa hono ʻuhinga, ʻoku ʻikai ko e siasi ʻe tau haʻu ko lotu tau ʻalu. ʻIkai, ʻoku ʻi ai e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua, ʻoku toe māʻolunga ange ia ʻi heʻetau fakakaukau pehē. Pea ko ia ko eni, talaange ʻe he tamai ko eni ki hono foha fakalaumālie ko eni. ʻIo, ʻoku ʻi ai e ngaahi ipu koula mo siliva, ʻoku ʻikai ko ia, ʻoku ʻi ai mo e ngaahi ipu ia kehe. ʻAkau, hangehangē ʻoku feifeiʻavale pehē ʻoku ʻikai ke lava ke ngāueʻaki, he pange ʻoku ngali taʻeʻaonga nai. Ka ʻo kapau pē ʻe hanga ʻe he ngaahi ipu ko ia ʻo vete, fakatauʻatāinaʻi, fakamaʻa kinautolu, malava noa pē ʻOtua ke meʻangāueʻaki kinautolu. ʻĒmeni? Ko e taumuʻa pē. Taumuʻa pē ia ʻa e ʻEiki. Fakafetaʻi kuo tau ʻosi ongo tali ʻa Sīsū. Ka kapau te tau nofonofo pē ʻo tali ke tau ʻalu ki hēvani, te ke kei ʻalu pē koe ki hēvani. ʻOku ʻikai ke ʻilo pe te maʻu ha pale ai, ʻo ʻalu ki hēvani. Pe te ke kau ki he tufa kalauni, ʻalu pē ki hēvani, pea kalauni. Ko e mahuʻinga ia ko eni, ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua, naʻe ʻomai, ko hono ʻuhinga pē, ke langa ʻaki ʻa hono siasi. Veesi hono ua. Ke ke puna foki mei he ngaahi holi fakatalavou, ka ke tuli ki he māʻoniʻoni mo e angatonu, mo e ʻofa, mo e melino, kiate kinautolu ʻoku ui ki he ʻEiki ʻi he loto maʻa. ʻA ia, specific. Pe ʻoku fakahangatonu eni ia ki he talavou mo e finemui, ko ʻetau fānau. He ko hono ʻuhinga he toʻu tangata ʻoku tau ʻi ai, lahi ʻaupito e ngaahi meʻa ʻe lau ke ne hanga ʻo tohoakiʻi kinautolu mei he ʻEiki. Pea ʻoku tau ʻilo pē kitautolu ʻetau fānau. Pea ʻoku fakahangatonu pē ko hono ʻuhinga he ko e talavou ko eni, hangē ha lea pē ha tamai moʻoni kiate ia. Ē? Tuli ki he māʻoniʻoni, ē? Ko e meʻa pē ʻoku fai, feinga koe ke ke hola mei he ngaahi holi fakatalavou. Ko e meʻa ia ko ē te ne puketuʻu ai koe, pea lahi e ngaahi meʻa ʻe fai ʻe he kau talavou, ako ke ʻosi e ako. Ē? Maʻu ha ngāue ke tokoni kia mami mo teti. ʻOku ʻi ai siʻi fānau ʻe niʻihi, nau hē kinautolu. Faingataʻa kiate kinautolu ke toe fakafoki mai. Ka ʻi he ʻEiki, ʻoku kei malava noa pē ke tau hanga ʻo fakafoki mai kinautolu. He ko hono ʻuhinga ʻoku ʻikai ke ngata pē ke tau nofo kitautolu ʻo tokanga ke langa e sino ʻo e ʻEiki hā mai, kae tuʻuaki ʻetau fānau nautolu ke nau siʻi hē mai nautolu fakaʻofa. Manatuʻi ke haʻu Sētane, haʻu pē ʻa Sētane ke tāmateʻi. ʻIkai haʻu pē tāmateʻi fakaʻauha. Ka ko hono ʻuhinga, ko Sīsū Kalaisi, ko ia ia ʻoku haʻu ke tau maʻu e moʻui pea ke maʻu ai ʻe heʻetau fānau ʻo lahi ʻaupito, ʻaupito. ʻĒmeni. Kapau pē te mou tafoki, fānau. Ē? ʻOsi feʻunga e fakamamahi ia. Toe fakakavenga. ʻOku ʻai ke pēpē pē mei he taʻu 1 ke pēpē pē mei he taʻu 40. Ke fakafalala pē kia mami mo teti he taimi kotoa pē. Ē? ʻOsi taimi ke mou mavahe mei he tuʻunga ko ia. ʻUluaki Kolinitō vahe hono 12, tau foki hake kia. Kapau te mou fakatokangaʻi he tohi ko ena Kolinitō, ʻi he vahe ko ē kimuʻa 10 mo e 11, ʻoku talanoa ai ki he kai ko eni ko e ʻohomohe ko ē ʻa Sīsū mo e kau ako. Pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻa e konga ko ia he naʻe lave lahi ʻa Paula ki ai ʻo ne pehē, ko e hā hoʻomou taimi ko ē ʻoku mou pakipaki ai? ʻIkai ke mou ʻilo ko e foʻi mā pē taha ʻoku mou maʻu, ʻoku mou maʻu, ko ia ʻoku ʻikai ko ha sino, ʻoku kehekehe ʻa e sino ʻo e foʻi mā pē naʻe ʻosi haʻu e foʻi sino, naʻe ʻosi tofi tolu pe tofi fā. ʻIkai, ko e foʻi mā pē taha. Ko hono ʻuhinga ko Kalaisi. He ko hono ʻuhinga he naʻe ʻi ai e faʻahinga naʻe ʻikai ke nau tui, ʻi ai e faʻahinga naʻa nau fakafehuʻia. Pea aʻu mai ai pē ki he vahe ko eni ko ē hono 12. ʻOku kei tokanga mālohi pē ʻa Paula ko hono ʻuhinga ke lava ke fakahangatonu ʻa e akonaki ko eni ko ē mahuʻinga kiate kinautolu ko eni ko ē ʻa e meʻaʻofa ʻa e ʻOtua, pea ko hono ʻuhinga naʻa ne lau ai ko ē haʻu ai ki he vahe hono 12. Pea ne pehē ʻi he veesi hono ʻuluaki, pea ko e meʻa ʻi he ngaahi foaki fakalaumālie ʻe kāinga, ʻoku ʻikai ko hoku loto ke mou taʻeʻilo. Ko e foaki fakalaumālie. Pea aʻu mai leva ke aʻu ki he tuʻunga ko eni, kuo foaki mai e Laumālie ʻo e ʻOtua kiate kinautolu ko ia, kiate kinautolu kuo nau ʻosi tafoki, kiate kinautolu kuo nau ʻosi fakamaʻa kinautolu, kiate kinautolu kuo nau ʻosi tali fakaafeʻi ʻa Sīsū. ʻA eni ko eni ko ē naʻa nau fakamanatu he vahe hono 10. Pakipaki ʻa e mā ko ia, ko e sino tapu ia hotau ʻEiki. Ka mo hono fakataipe ʻa hono taʻataʻa, ko hono ʻuhinga ko e uaine, pea naʻa nau inu. Talamai, ka ko hono ʻuhinga ke ʻoua te mou taʻeʻilo heni, ʻoku mou ʻilo naʻa mou nofo ko e ngaahi Senitaile. Naʻe ʻave ʻa kimoutolu ki he ngaahi tamapua noa ʻo hangē ko hono taki ʻa kimoutolu. ʻE lave pē ki ai ʻa Paula kimuʻa he konga hē ʻo ne pehē, ko e kau Siu, mo e Senitaile, pea mo e siasi ʻo e ʻEiki. Ko e foʻi faʻahinga kakai ia ko ē, matakali ko ē tolu ko ē, ʻa ia ko ia ko ē ʻoku tau ʻi ai. Ko e kakai taʻetui ʻOtua, ʻoku ʻi ai e kakai, ko e palōmesi ʻa e ʻOtua, ko e kau Siu, ʻoku ʻi ai mo e kakai, ko e siasi, kuo nau ʻosi fakaʻatā ʻenau moʻui, kuo nau ʻosi tali ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke hoko ko honau ʻEiki pea mo honau Fakamoʻui. Talamai leva heni, ka ʻi he taimi ko ē te mou toe fakakaukau ai ki ai, he ko hono ʻuhinga, kapau naʻe ʻikai e sino ʻo Kalaisi pea mo hono taʻataʻa, ko hono ʻuhinga he ko e kelesi ia, pea ko e ʻofa ia, naʻe ʻikai ke totonu ia mo taau mo kitautolu ke tau maʻu. Pea ko hono ʻuhinga ia ko ē ʻoku talamai ai ko ē, mou manatu, ko e Senitaile kimoutolu. Naʻa mou tauhi moutolu e tamapua ia naʻe ʻikai ke lava ia ke lea mai. Pe te ke talanoa atu ko ia ke tamutamutu pē ia sio mai. Pea ko ia naʻa ne hanga tohoakiʻi kimoutolu. Ko e feituʻu ia naʻa tau ʻi ai kitautolu. Pea ko hono ʻuhinga ko e mahuʻinga ko ia ko ē ʻo e tafoki mo e liliu ʻa e moʻui, pea ʻoku lava leva ke ngāue, pea mo ʻaonga ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua ke ngāue ʻi hono siasi. ʻĒmeni? Pea heʻikai ke tuku ʻa hono malangaʻi ʻo e folofola, pea heʻikai ke tuku ʻa hono fakaʻaiʻai ko ia ko ē, ke lava ko ia ke fai e foʻi liliu ko ia. Pea neongo pē ia ʻe fai e liliu he ʻaho ni, ʻe toe ʻi ai e meʻa te tau fou ʻapongipongi. Ko e fakatauʻatāina ko ia ʻa e ʻEiki, ʻoku fakatauʻatāina moʻoni. Ko e ngaahi meʻa ko ē ʻoku ke fou ai ko ē, ko e konga pē ia hono feinga ke fakaʻaiʻai ai hoʻo tui, mo hiki ai hoʻo moʻui ki ʻolunga. ʻĒmeni? ʻĒmeni. Ko e hā e meʻa ʻoku ou tali ai Sīsū ka ʻoku ou kei fehiʻa mai pē hoku kaungāʻapi ʻoku kiate au. Mahalo pē ʻoku totonu ke ke kamata ʻofa ki ho kaungāʻapi, kae ʻoua toe fehiʻa mai kia koe. He ko e faʻahinga moʻoniʻi meʻa ia ʻoku ʻosi hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakateungaʻi ʻa hono kakai, ke nau respond ki he taimi ko ē ʻoku fai mai e fili. ʻIlo pē folau mo meʻa fakaʻau ko e taimi ko ē ʻo malanga fakaʻevangeliō mo meʻa ʻa e kau konā mo meʻa lau atu mo hā mo meʻa. Mahalo pē taimi ko ē naʻe ʻosi liliu e faifekau. ʻE kapau naʻe ʻikai mahalo ʻe sio ʻi konā ʻo e tei. Kae kehe. Ka ko e faʻahinga moʻoni ko ē ʻoku ou ʻuhinga ko ē ki ai mahuʻinga ke, ʻe ʻi ai e taimi kuo pau ke feilaulauʻi ʻetau moʻui, tokoua, tuofefine. ʻĒmeni? Kuo pau ke ʻi ai e taimi te tau fou kitautolu ai, ka ko e meʻa ia ke ne hanga ʻo taʻofi koe mo ne holoki koe, tau sai ʻa ʻapi. Ka toe fai mai meʻa pehē ʻikai ke u lava au ke toe kātakiʻi mo. ʻIkai. Manatuʻi ko e taumuʻa ko ē hono ui ke langa e siasi. ʻĒmeni? Tuku ange koe he ko e konga pē ia, ko e hala pē ia naʻe totonu ke fou ai. ʻIa hangē kapau ko e hala ʻoku makamaka, ʻoku faingataʻa, ʻoku lavelavea ho vaʻe. Hangē ko e fakatapu he lue hala ko ia, ko e hala pē ia naʻe fiemaʻu ke lue ai. ʻE ʻikai ke ʻilo ʻe koe ʻa e hala ko ia ʻi he tuʻa tafaʻaki ʻe taha. ʻĒmeni? Take it. Hallelujah. ʻAlu ai. Veesi hono tolu. Ko ia ʻoku ou tala atu ai kiate kimoutolu, ʻoku ʻikai ha taha ʻoku lea ki he Laumālie ʻo e ʻOtua ʻe pehē ʻe ia, ko e malaʻia ʻa Sīsū. ʻIkai ʻaupito. Tokotaha ʻoku ʻikai ke ne ʻilo ʻa Sīsū ʻe lea pehē, ko e malaʻia ʻa Sīsū. ʻOku tau ui ʻa Sīsū ko e tāpuaki ia, ko e fakamoʻui ia kiate kitautolu. ʻĒmeni? Pea kapau leva ʻoku ʻi ai ha lea, tokotaha lea pehē, tau mahino ʻoku tau kei Senitaile pē kitautolu. Tau mahino ʻoku teʻeki ke tau maʻu ʻe kitautolu ʻa e fakamolemole moʻoni ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia ʻoku ne ʻosi hanga ʻo fakatauʻatāinaʻi kitautolu. Tau kei nofo pē kitautolu. ʻOi, ka heʻikai pē ke u toe sai ai. Te u nofonofo pehē ai pē au ia, ʻikai. ʻOsi fai hoʻo fakatauʻatāinaʻi ʻo koe. Ko e nofo ko ena ko e lotu meʻa ko e excuse pē ʻa koe ke ke nofo sio ʻakapulu, pe ko e nofo sio. ʻOua te tau hanga tautolu, ʻa e ʻuhinga e fakakaukai ni ʻoku ʻomai kiate kitautolu, ko e meʻa ʻoku sai ko ē ke te hanga. ʻOua te te fakaʻatā e meʻa kotoa pē ke haʻu ki heʻete fakakaukau. ʻĒmeni? ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa ni, sai pē ke ngata pē hē, ʻoua te aʻu mai ki hē. Ko e ngaahi meʻa ʻoku ʻoatu ʻe he ʻEiki ko e meʻa pē ia ʻe langa hake ʻaki hono siasi. Ka te ke tuku fakatokangaʻi ai, he aʻu ko ia ki he ngaahi konga fakaʻosi ko ia. Wow! Taimi ko ē te ke aʻu ai ʻo faifekau. Taimi te ke aʻu ai, ko e tokotaha malanga, ko e hā ha meʻa te ke fai. Fakafetaʻi ʻEiki. He ko hono ʻuhinga, ʻoku ou toki fakatokangaʻi he ʻaho ni. Ka naʻe ʻikai ke u sio au ki ai ʻaneafi. Te ke toki aʻu ki ai pea te ke fanga. ʻIo. Tamai, fetō mo liliku pē, houa ʻe 24. Meʻa kotoa pē ʻoku ke fai ʻoku ʻosi ʻafioʻi. Ka ko hono ʻuhinga naʻa ne ui koe. ʻOku ʻi ai e fatongia mamafa kiate koe, ke ke kau koe ʻi hono langa ʻa hono siasi. Pea pehē pē, ʻoku ʻikai ha taha te ne faʻa pehē ko e ʻEiki ʻa Sīsū, ka ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni pē. Pea ko hono mahuʻinga ia kiate kitautolu ko ē ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi e mahuʻinga ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea neongo pē ʻoku teʻeki ai ke u aʻu ki he foʻi kaveinga, ʻa ia ko e poto, ko e wisdom. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke ʻi ai e foʻi platform ko eni ke tau haʻu mei ai, pea lava ke tau hokohoko lelei pē ʻi he lele atu ko eni. Veesi hono nima pē. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi tauhi kehekehe, ka ko e ʻEiki pē taha. Pea ʻoku ʻi ai mo e ngaahi ngāue kehekehe, ka ko e ʻOtua pē taha. ʻOku fai kotoa pē he kakai kotoa pē. Ka kuo foaki ʻa e fakahā ʻo e Laumālie ki he tangata takitaha kotoa pē ke feʻaongaʻaki. Sai, ʻi heʻene fakahā ko ē kiate kitautolu heni, pea ʻoku tau tui foki ki he Tolu Tahaʻi ʻOtua. ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻI heʻene hā mahino kiate kitautolu ʻi heni, neongo ʻoku taha pē ʻOtua, ka ʻoku nau fengāueʻaki kinautolu ʻi he ngaahi founga ko eni, pea mahino kiate kitautolu, ʻio, tā ko hono finangalo ia, he ʻoku nau ngāue kotoa heni ʻi hono Laumālie Māʻoniʻoni. Haleluia. Ke ke maʻu, pea u maʻu. ʻĒmeni. Hā hono taumuʻa, hono ʻuhinga pē ke langa hono siasi. Hono ʻuhinga pē ke langa hono siasi. Te ke aʻu ki he veesi hono valu, talamai, he kuo foaki ki he tokotaha ʻi he Laumālie ʻa e lea ʻo e poto. Tui fakaʻosi ʻaki pē. ʻOku ou tui mou ʻosi ʻilo pē, talanoa kotoa pē fekauʻaki pea mo e poto ko ia ko Solomone. Fakaʻatā ʻe he ʻOtua kiate ia ke ne fili pē ha meʻa. Pea naʻa ne fili e poto. ʻOku ou tui, ʻo kapau te mou fakakaukau ki he ngaahi meʻa ko ē naʻa ne ʻosi, tā ko ē ke fili ʻe koe ʻa e koloa lahi, ko e moʻui fuoloa, mo e ngaahi meʻa kotoa ko ia, ko e meʻa ia ʻoku fakaʻamu ʻa e tangata ke nau maʻu. ʻIkai ko ia? ʻOku ke fiemaʻu ke lahi ho koloa. ʻOku ke fiemaʻu ke ke moʻui fuoloa, ko hono ʻuhinga ke ke sio ki ho koloa mo ke ngāueʻaki ho koloa. Ka ko hono ʻuhinga he ʻikai ke ke fili ʻa e ngaahi meʻa ko eni. ʻOku ke fili ko e poto. ʻOku ou tui, fakaʻosi atu e siasi. Siasi, ko e koloa ko ia ʻa māmani ka naʻe ʻi ai e taimi te nau tui kapakau ko ʻenau puna nautolu. Puna nautolu ʻo kumi feituʻu ko ē ke nau ʻalu ki ai. Mahalo pē kākaaʻi ko ia ha tokotaha ʻi he ngāueʻanga pe ko e hā faʻahinga meʻa. Ei, ka ko e poto, ko e poto ia te mo fetaulaki ai pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e nonga ko ia ʻi heʻetau maʻu e poto, pe ko e wisdom ʻi he ʻOtua, ʻoku ʻikai ke fakatatau ia ki ha koloa. ʻOku ʻikai ke fakatatau ia ki ha moʻui fuoloa, ʻoku ʻikai ke fakatatau ia. He ko hono ʻuhinga, ko e poto, ʻoku ʻikai ke ngata pē he moʻui ko eni. He ʻikai ke lava e koloa ʻalu ki he moʻui kahaʻu. Ka ko e poto te ne ʻave koe ki he moʻui kahaʻu. Tamai, mau fakamālō, mau fakafetaʻi ki he ʻEiki, ko eni. Ko hono ʻuhinga ko hoʻo folofola. Fakamālō atu ʻEiki ko e kei toe fakamanatu atu kimautolu e mahuʻinga ko ia ʻemau fakamamaʻu pē mo fakaongo ki ho leʻo ʻi he tataki ho Laumālie Māʻoniʻoni. ʻEiki, fakafonu mai ho siasi. Tāpuekina mai e tokotaha kotoa pē ʻEiki, houa ko eni. Pea tuku ke mau fakalaulauloto he ʻaho mo e pō ʻi hoʻo folofola. Ko ho finangalo ia ʻe Tamai ke mau maʻu e moʻui, ke mau maʻu lahi ʻaupito, ʻaupito. Ke ʻoua naʻa mau faʻa ʻafengofua ʻe Tamai ʻo fakahaaʻi mai ʻa e ʻikai ke ʻi ai ha poto ʻiate kimautolu. Ko hono ʻuhinga ko e hanga ʻe homau kakano tataki kimautolu ʻe Tamai ke mau tō ai pea te mau mamaʻo ai meiate koe. ʻEiki, ke tokonia mai pē kimautolu, tāpuekina mai ʻa Lualala, pea mo e faifekau, mo e toenga ʻo e kāingalotu he houa ko eni. ʻI he hoko atu ʻemau polokalama. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. ʻĒmeni. ʻOku ngāue ʻe ʻa